Omnipotens Deus, Rex regum et omnium gubernator, Omnipotens Deus, Rex regum et omnium gubernator, cuius potentia nulla creatura resistere potest, quid proprium est peccatores punire et eorum misereri, qui vere agunt paenitentiam, servae libera nos, suppliciter te petimus, a manu inimicorum, reprime eorum superbiam, minue malitiam, dissipa illorum machinationes et astutias, ut nos tuis armis muniti semper servemur ab omnibus periculis, ad glorificandum te, qui es unicus victoriae largitor, propter merita unigeniti Filii tui Domini nostri Iesu Christi. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. I thought he preached the word of God. I fear his sermon is a lie. I led my flock astray. It's just, I wanted so badly to believe. We all do. Vedo compiuta l'opera di mio padre. Requiescat in pace.